Ostroumov ile yazışmaları. Ostroumov bu Turkestanskiye vedomosti, Aziyada çıqqan Turkestanskiye vedomosti gazetasınıñ muharriri. Pek küçlü bir yazışma, pek küçlü bir tartışma. O yerde Gasprinskiy körüne ki, em fransızca, em nemsece, em inglizce menbalardan pek de güzel bir tsitatalar, şeyler ketire, raat-raat. Ostroumov, tabiiy ki, Gasprinskiyniñ derecesinde degil, o añlar edimi, Alla bile, añlamaz edimi, amma Gasprinskiynen diskussiyağa kirmek içün büyük bir şahs, büyük bir bilgili adam olmaq kerek edi. O bir küçlü menecer edi. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, o zamannıñ gazetası 16 biñ çıqa edi. Er kün oña ne qadar aqça kerek edi. Gasprinskiy bunı yaptı. Bugün de aftada bir çıqa, o da bir biñ, meselâ, bizim bu gazetler zornen kötere. O açıq bir misal, yani Gasprinskiyniñ menecerligi. Harakter, menecerlik ustalığı pek küçlü edi, diplomatiyası, diplomatik areketleri. Ve eñ esas, onı er vaqıt bilgi almaq, bilginen oğraşmaq areketleri.